Arnamızga qoңgıraw şalgan Intertech medicina ortalığı kısmetkerleri özlerinin kelengsiz jağdayları turalı xabarlat. Ostan bir jıl burun ortalık altındağı tösem tastar alınıp tastalıpta. Olardın aytuınşa bul emdeuvchilerge de, em beruvchilerge de jürüp turuğa kolaysız eken. Meselenin män jayın äriptesim Aqpulat Mustajabulov aytıp bersin. Медициналык орталыкка киретин жол сын көтөрмөйт. Сурук тесилип, кум топуракка толган. Бурун бул жерде төсемтас болду дегенге сенүү кыйын. Муну биз өз каражатыбыз эсебинен төсөгөн эдик. Кайда тийип кеткенди белгисиз дейди орталык кызматкерлери. Такка количество пациентов в день у нас. Таулыгыны орталыкка түрлү маселелер менен миңдаган тургун келет. Алардын арасында балалы адамдар, мүмкүндүгү шектеүлүү жандар да бар. Кийим алуучуларды жедел жардам көлүгү менен акелүүгө туура келет. Сондай сәтте медициналык арба менен аларды ишке енгизүү тептен кыйын. Көтөрүп киргизгенде кездер болду. Әсіресе жаңбырлы күндөрү эсикке жетүү мүң экенин эмгелүүчүлөр де жокка чыгармайт. Суу болгондан жерге бәрі қойып қояды. Мына жерге кире алмаймыз. Мына жердин бәрі суу. Халық Бәрі айнал, былай өтет, или былай өтет, қайткенде де ішке кіру керек. Көктем келгенде орталықтың жертөлесі суға толыпты. Бұл жерде түрлі медициналық аппараттар, өзге де жабдықтар сақталынады. Ем алушыларды қабылдайтын кабинеттер де сонда екен. Тиісті орындарға бірінші рет арнайы хат жолданса да, ешқандай тұшымды жауап болмапты. Просто хотелось бы, чтобы этот вопрос решился как. Өткен жылдың мамыр айында осы жұмысты бастағанда жыл соңына дейін бітіреміз деп уәделерін берген алайда сол күйі жатыр. Құзырлы органдарға бірнеше рет ресми хат жолдадық, олардан ешқандай жауап болған жоқ. Ал мердігерлер тіптен телефон тұтқасын алмайтын болды. Жауапсыздықтың салдарынан әлі қанша бол зардапты тартарымыз белгісіз. Bir yıl boyu balşıqqa batıp su keşken ortalıktan aldı, osı jıldın 4-90'da qayta kalpına keltirletin bolat. Qalalık tırgın uy kommunalık şaruvarşılık bölümünün mamandarı osılay dep sendirdi. Intertech klinikası aldındağı jabın negizinde qala hakimdiginin abattandıruğa berilgen jer telimi, bırak da joba ayasında tolıktay orından buzulup төсөлгөн тастары кайтадан жаңартылып жоба аясында биз төсөп беребиз. Энди аталган нысан өтпөл кезең менен жүргүзүүнө байланыштуу казан айында колданышка берилгенде биздер толуктай аталган нысанды алдын бүтүп беребиз. Мамандардын сөзүнө биз де сендик. Бардык жоспар боюнча жүзөгө асырылса, бул келеңсиздиктен кутулар күн де келер. Акболот Мустажабулы, Талгат Муратбаев, Айдос Кыйсымов, Ак Жайык жаңылыктары.